Okay, Leit, zurück an der Front. Wir spielen jetzt die letzte Kampagne. Und zwar die Kampagne der Roten Armee. Bitte festhalten. Der Winterkrieg in Finnland. Und da muss ich zwei Betonbunker ausschalten und das Kommandozentrum zerstören. Ja gut. Der Winterkrieg in Finnland. Du, warte mal. Так точно. Bruder, du bleiben. Занимаю позицию. К бою готов. Ich präzise ein bisschen, oder wie? Mich nicht doch. Сдохли, гады! Seine Schüssel. Der KV-1 und der KV-2 zum Testen. Aha. Gibt nicht mehr, oder wie? Шофёра слушают. Bei der Haubitzen. Seh ich ganz gern. Уже едем! Накрыли пехоту! Wo soll denn? Kennen wir die? Автобат. Meine Reparatur wie immer auf die 2, gell? Автобат! Вот ты! Какой будет приказ? KV-1, der KV-2, jawohl. Solche Panzer loben wir. Пушки слушают. Делаем! Какой будет приказ? Да. So, mein Sniper. Sniper, wie schaut denn aus? Артпозиция. Bitte so mal. Прямой наводкой. К манёвру готов. Herr Rüppel. Rüppel, wie schaut denn aus? Ausgerüppelt. На связи. К бою готов. Занимаю позицию. Pass auf, meine Panzer zieh ich gleich mal zusammen. На связи. Der BA-10, Panzerwagen. К манёвру готов. Молодец. Жду приказа. Хорошо. Ivan, Virido. Ну, увидим. Да, командир, мы победим! Alter, meine Panzer auf die 1. Bleibt nicht da. Хорошо. Батарея. Накрыли пехоту. Ist ein bisschen auf Krawall aus. Тихо. Осторожно. Прямой наводкой. Bruder, wie schaut denn aus? Die Ferngleiter brauche ich. Давай. Мы победим! Einen Bomber. Du hast ja nichts, soll ich den einsetzen? Oder zerschießen wir's? Мы победим! Как скажешь. Sniper, wie schaut du aus? Ждём приказа. Пехота на связи. Рана кровоточит. Да. Давай. Зобес айбах мес дуй. Дет до мес завжи. Ja, gut. Hot en schon zerbrödelt. Gehst ach hie? Geht schon mal gut los, gell? Здесь. Пехота не подведёт. За Родину! Это можно. Pass auf, ein Unterstand. Bei uns keine Panzer, oder wie? Какой будет приказ? Есть! Komm, wir doch. Die Hütten reißen uns ab, ne? Добро! Hört das? Батарея. Добро! Scheiße, feindliche Artillerie. Die sieht mer e bissel zu, die Luder. Der Doktor Iwan, wie schaut's aus? Ja, gut. Батарея. Добро! So, ich schepper ganz munter, gell, aber ich komm nicht vorwärts. За Сталина! К манёвру готов. Занимаю позицию. Komm, umtreten. Draufhalten. Боекомплект на исходе. Артпозиция. Oder schick ich mal, wie schaut's aus? Да, командир. Die Bumm doch. Ja, da bin ich runter. Schick mal die Viere. Хорошо. Ещё стоит. Oh, nimmer gut. Жду приказа. So, die ballern ganz munter. Aber hallo. Die ballern noch nicht ganz. Der brennt schon e bissel. Автобат. Ага. Pass auf, ich mach mal die Bombennummer. Задача ясна. Ein schwerer Bomber. Mal schauen, was er macht. Und da muss ich hinter, gell? Ложимся на обратный курс. Der Bunker platt schon, oder? Platter geht's gar nimmer. На связи. Einer vom gespeichert oben. Так точно. Und Angriff, dann ist um. Die Hütten rennen auch noch. Ja, hinter mir. Выполняй. Накрыли пехоту. Ждём приказа. Jetzt ist grad die Frage, haben die da Mine gelegt? Sicher. Könnte gut sein, oder? Да, командир. Исполняй. Хорошо. Батарея. Alter, dann schießen die mir aus dem Loch raus, ja? Und dann brechen wir durch. Готов. Есть. Прямой наводкой! На связи. Готов. Это можно. На связи. Занимаю позицию. Gib jetzt. Brauchen wir ein bisschen Kleinholz. Bitte finden. Выполняй. Выполняй. На связи. So, jetzt ein bisschen angeschlagen. Komm mal wieder. К бою готов. Добро. MT-27. Der hat uns zerbröselt. На связи. Шофер на звязку. Зараз. Танкисты на связи. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Выполняй. Здесь. Есть. Die haben da irgendwo noch eine Artillerie, die Säcke. Артпозиция. Готові. Насыпь морковочки. Ага. Пехота на связи. Автобат. Зробимо. Готов. Lieber Gott. Ich meine, ich komm nicht durch. Новенький. Jetzt grad die Frage, wo sitzt der? Da drin? Артпозиция. Добро! К манёвру готов! К манёвру готов! Да, командир! Не подведём! Тут тичками. Alter, wer steht da vorne? Der trifft die gut. Пехота. Так точно. Ich hab noch. Na gut, weiß ich nicht immer. Танкисты, докладывают. Батарея. Так точно. Wie schaut's denn aus mit meinem Bomber? Da noch ein bisschen. Ja. Da viere schicke kann ich auch nicht gehen. Weil er sonst zerbröselt. Да, командир. Pass auf, mein Speer. От винта. Пушки слушают. Wahrscheinlich wieder gleich runtergeschossen. Wie meistens. Это можно. Aha. Da sitzt er. Сдохли, гады! Жду приказа! Есть! Жду приказа! Freunde, da bleiben. Пушки слушают. Так точно. So, dann müssen wir jetzt auch durch, oder? Geht das? Жду приказа. На связи. Выполняй. Kumm, wir probieren's. Не подведём. Ещё снаряды нам дают. Da soll die Schüsse. Nicht schon hier. Da brauchen wir wohl keine Nummer. Warte, warte mal. Ein Schlamassel. Артпозиция. Müsste jetzt bei diesem Punkt ausschalten. Танкисты докладывают. Пехота на связи. Könnte natürlich ein bisschen dauern, gell? Weil einfach so durch Maschinist nicht drin hat. Уходим на аэродром. Der Aufklärer, der dreht ab. Батарея. Это можно. К бою готов. Pass auf, der Bomber. Wie schaut denn aus? Ja. Есть. Ja, gut. Пушки слушают. Сделаем. Haben die Munition schon, oder? К манёвру готов. Meinen Bomber krieg ich nochmal. Schon, oder? Ждём приказа. Wenn ich die Waffe schick, dann bin ich schießt alle tot. Артпозиция. Есть. Scheiße. Ich glaub, meinen Bomber krieg ich nimmer. Kannst du ein bisschen da hinziehen? Здесь. Пехота не подведёт. Freunde, probieren Sie es mal. Da geh ich rein. Mit der Masse. Aber wahrscheinlich bringen wir die um, oder? Schätze ich mal. Gehen wir gar nicht so weit. Bei der Pumpe, da hast du stehen schon. Так точно. Задача ясна. Jetzt schick ich nur drüber. Пехота на связи. Держись, пехота! Так точно. Ложимся на обратный курс. So, den Bunker hammer zerbombt. Freunde der Mission, freibauen, oder? Готов. Пехота. Это можно. Ja, un die geben noch net vor die Tür. Есть. Да, командир. Не можем. Bitte mal. Так точно. Готов. Слушаю. Да, командир. Батарея. Это можно. К манёвру готов. Выполняй. Bumm, hab ich doch. Mann, der Bunker is blockt, jeder kommt nur 5. Занимаю позицию. Не подведёт. So, der wird schon da rausgerissen. Есть. Закрыли пехоту. Komm schon, du hast. Пехота на связи. Так точно. Mona, wir doch. Wir stürmen. Артпозиция. Сделаем. Накрыли пехоту. Здесь. Это можно. К бою готов. Выполняй. Готов. Есть. К бою готов. Занимаю позицию. Ой, как рванёт сейчас. Так точно. Пехота. Пехота не подведёт. Der Bunker, der gibt doch Geld, oder? Qualitätsbunker. Какой будет приказ? Эх, в санчасть. Добро. Ой, ja, tut ja nix. Так точно. Ждём приказа. Слушаю. Держись! Артпозиция. Так точно. Und wieder. Bitte. Bitte, bitte. Пехота. Leute, die haben sie da. Jawohl.